Assalamualaikum Sobat Manuk Receh. Nah, di kesempatan video kali ini saya akan mengenalkan salah satu burung kecil koleksi channel Manuk Receh ya. Nah, di depan kita sekarang adalah burung kerak basi atau burung sincan yang dikenal juga sebagai burung migrasi. Nah, selama saya memelihara burung yang menurut saya ocehannya paling susah atau dibuat gagal di kandang Manuk Receh. Sekian dan terima kasih. Burung ini sudah hampir 1 tahun saya pelihara, beli bahan, dan sampai sekarang belum sekalipun saya mendengar ocehannya. Katanya memang sulit.